Rơkâo ayŏng adơi mơ̆ng ta dŏ gah glai wang. Ƀing ta tañ mŭt rai amăng sang kơkuh pơpŭ ƀing ta. Ƀing ta či dơ̆ng nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơ̆ng yang mơguah anai. Blung hlâo ta nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, pơyơr đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai jing Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, ƀing tơgŏng brô, wơ̆t truh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta. Hrơi anai jing hrơi tơjuh ƀing ta rai kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Pơthâo ƀing ta guah anai, hmâo ding kơna Ơi Adai, Ama Lơki, ñu rai jơnum hrŏm hăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn pơtô blang boh hiăp Ơi Adai amăng guah anai, kơkuh kơ ding kơna. Mơ̆ng anai ta nao hơdră mơ̆ng ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 14. Ƀing ta adoh. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ta pơdơi bŏ bruă pĕ, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui jơlan klâo. Ơ Yang Ơi Adai, tơdah kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă, sĭt yom pơphan ƀing ta. Kâo ƀuh ƀing gơ̆, kâo mơ̆ laĭ dram tơmang tơi, lŏn tơnah adai, ƀing dơ̆ng pơdah bruă Ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Tơdah kâo mĭn, Ơi Adai pô brơi hơdră yơh, kâo kiăng ñu djai, jing laĭ kâo, kâo thâo hluh. Kâo iâu pơkă, ñu glăm tơlơi đaŏ kâo hăng hŏk, ñu tŭ dră djai, glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Rơkâo sang tem ta gŭ dơ̆ng, rơkâo tui jơlan klâo. Či hmâo tơlơi ur krao hŏk, rai mă kâo glaĭ, lăm anŭn ngăn kâo pơang. Kâo či kơkuh, kâo kui kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo pơhaih, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng ti Ơi Adai pô pơklaih, Ih jing pô pơklaih, pô pơyang biă mă. Ƀing ta ăt dơ̆ng, ƀing ta pơklă kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, amăng tơlơi phung ƀing đaŏ, ƀing ta čơdơ̆ng đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Klâo klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai rơkâo ding kơna Ơi Adai Ama Luki iâu laĭ pŏk hơdră tơlơi jơnum ƀing ta guah anai. Abih bang rĭm čô ƀing ta sa pran jua hăng kâo mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, gơmơi kơkuh bơni hơơč Ih, Ơi Adai, Pô prŏng tơlơi khăp, prŏng tơlơi pap. Abih bang tơlơi dưi mơyang amăng tơngan Ih. Ih pô pơjing hrơi kơ abih bang, laih tơlơi kơdrưh kơang, tơlơi ang yang Ih, klôm thôm Ama ah. Gơmơi kơkuh bơni hơơč Ih, Ih brơi kơ abih bang rĭm čô gơmơi dưi mơ̆n ƀuh, laih anŭn hơdip, tơlơi hơdip čơ̆ng čai ƀơi lŏn tơnah anai Khua Yang ah, găn hrơi mông. Hrơi anai Khua Yang jing hrơi blung hlâo amăng hrơi kơm phrâo anai. Ƀing ană bă Ih, bơni sang Ơi Adai plei Breng anai, dưi pơƀut glaĭ tơ anai. Sa pran jua pơyơr đĭ Ih pran jua tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni hơơč Khua Yang ah, laih hăng tơlơi ngă bruă amăng Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih, tơlơi khăp pap Ih gum grŏp kơ abih bang. Atăt gai kơčrâo kơ rĭm čô gơmơi. Yang Bơngăt Ih rơkâo pơbŏ blai amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô. Laih kar kaĭ mơ̆n, Ih pơbŏ blai tơlơi khăp pap Ih amăng pô wai lăng hơdră, laih anŭn kơ abih bang hơdră amăng mơguah anai. Laih wơ̆t hăng boh pơhiăp Ih kar kaĭ mơ̆n Khua Yang ah, kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi kiăng prŏng tui amăng tơlơi đaŏ kơnang kơ Ih. Ama hơi, gơmơi bơni hơơč Ih kơ abih bang tơlơi anŭn. Sa wơ̆t dơ̆ng gơmơi jao hơdră anai amăng tơngan Ih pô kơčrâo, atăt kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Kiăng kơ rĭm čô gơmơi rơbat amăng tơlơi kơkuh pơpŭ găl djơ̆ tui hăng tơlơi kiăng Ih Ama ah. Gơmơi nao amăng hơdră anai, gơmơi iâu laĭ amăng anăn yôm Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo sang Ơi Adai mơ̆ng ta tŏ ber. Ơi Adai hăng ngŏ hmâo tơlơi khăp prŏng prin ƀu thâo yap ôh. Ƀing ta lơ̆k mrô adoh mrô 24. Khua Yang trŭn pơ lŏn tơnah. Ta adoh jơlan sa, jơlan dua, ta pơtưm pơpĕ, ta adoh tŏ tui jơlan klâo, hăng jơlan pă. Ơi Adai hăng ngŏ hmâo tơlơi khăp. Tŏ tui hơdră ƀing ta ƀơi yang guah anai. Rơkâo kơ tơpul ƀing čơđai anet pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing čơđai anet mrô adoh 216 amăng hră triu anet. Rơkâo kơ ƀing čơđai. Giŏng kơ čơđai anet adoh, ƀing čơđai prŏng ăp prăp rơmet mơ̆n. Tŏ tui amăng tơlơi adoh kơ ƀing čơđai prŏng. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh tŏ tui ƀơi guah anai. Mrô amăng tơlơi adoh, mrô 72 amăng hră triu anet. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi đŏk pơplih nao rai. Amăng hră adoh ƀing ta ƀu hmâo ôh, ta lăng đĭ pơ màn hình dih, ta đŏk pơplih nao rai amăng hră Luk črăn 1, jơlan 5 truh kơ jơlan 25. Luk črăn 1, jơlan 5 truh kơ jơlan 25. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Rơnŭk Hêrôd ngă pơtao čar Yuđa, hmâo sa čô khua ngă yang anăn ñu Sakari, mơ̆ng tơpul Abija, bơnai ñu mơ̆ng kơnung djuai Arôn, anăn gơ̆ Êlisabet. Tơl arăng ƀu dưi ƀuah kơ ñu ôh. Gơñu ƀu hmâo ană ôh, yua kơ Êlisabet jing đah kơmơi blao. Laih anŭn abih dua gơñu leng kơ tha laih. Djơ̆ ƀu mơngưi. Tơ Sakari ƀuh ling jang anŭn, ñu rŭng răng laih anŭn huĭ pơral. Samơ̆ ling jang laĭ kơ ñu: Ơ Sakari, anăm huĭ ôh, yua kơ Ơi Adai hmâo hmư̆ laih tơlơi ih iâu laĭ. Bơnai ih Êlisabet či tơkeng kơ ih sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn ih či pơanăn ñu Yôhan. Ih či hmâo tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, mơak mơai, laih anŭn lu mơnuih či mơak yua kơ tơlơi tơkeng ñu. Yua kơ ñu či jing prŏng ƀơi anăp Khua Yang. Ñu ƀu či mơñum tơpai ôh, tơpai boh kơƀâo, ƀôdah kơnơ̆ng mơñum hmâo tơpai ôh. Laih anŭn ñu či bă blai hăng Yang Bơngăt Hiam, čơdơ̆ng mơ̆ng ñu hlak dŏ amăng kian amĭ ñu. Ñu či ba lu ƀing ană plei Israel wơ̆t glaĭ kơ Khua Yang jing Ơi Adai ƀing gơñu. Ñu či nao ƀơi anăp Khua Yang hăng jua pơmĭn laih anŭn tơlơi dưi mơyang Êli, kiăng pơsir pran jua ƀing ama hăng ană gơñu, laih anŭn ba ƀing mơnuih ƀu thâo gưt asăp wơ̆t glaĭ kơ tơlơi hmâo kơ ƀing mơnuih. Anai nê, ih či kơmlô hĭ, ƀu dưi pơhiăp ôh tơl hrơi tơlơi anŭn hmâo truh hĭ. Yua kơ ih ƀu đaŏ ôh kơ tơlơi Kâo pơhiăp. Tơlơi pơhiăp anŭn či krep djơ̆ ƀơi hrơi Ơi Adai hmâo pơkă laih. Hlak anŭn ƀing ană plei dŏ tơguan kơ Sakari, gơñu hling hlang yua kơ gơñu dŏ sui amăng sang kơkuh pơpŭ. Tơ Sakari tơbiă, ñu ƀu dưi pơhiăp hăng ƀing gơñu ôh, laih anŭn gơñu thâo kơ ñu hmâo laih tơlơi ƀuh amăng sang kơkuh pơpŭ laih anŭn. Yua kơ ñu ƀu dưi pơhiăp ôh, tui anŭn ñu ngă gru hăng tơngan kiăng pơhiăp hăng ƀing gơñu. Tơ khul hrơi ñu mă bruă abih laih, ñu glaĭ pơ sang. Sui ƀiă mơ̆ng anŭn bơnai ñu Êlisabet pi kian, laih anŭn pơdŏp ñu pô amăng rơma blan, ñu laĭ tui anai: Anai jing tơlơi Khua Yang hmâo ngă brơi laih kơ kâo. Amăng khul hrơi anai yơh Ñu yap, Ñu pap drap kơ kâo laih anŭn mă lui hĭ mơ̆ng kâo tơlơi mlâo mlĕnh ƀơi anăp ƀing ană plơi pla. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai tui anŭn, ƀing ta đŏk guah anai, pơhơdơr glaĭ tơlơi pơhiăp Sakari, Êlisabet. Tŏ tui hơdră ƀing ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Kâo pơthâo brơi amăng tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Mrô sa, ta iâu laĭ brơi amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Găn mơ̆ng ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, ơi Mơsen, pô djru bruă hơbĭt. Mrô sa, yă Ƀơn plơi Breng sa, hmâo tơlơi ruă akŏ, tơlơi pơmĭn. Čang laĭ čih kiăng ta djru laĭ brơi ñu kiăng hmâo tơlơi suaih pral. Hră tal dua. Yă Bĕ, hmâo tơlơi ruă rơbuh, čang laĭ ƀĭ dơr tah, čang laĭ ră anai hlăk dŏ đih sang ia jrao. Yă Bĕ plơi Breng sa. Hră tal klâo. Ană čô ƀing ta mơ̆ Yêm dua hăng Thưi. Hmâo tơlơi ruă pơiă pơtŭk, tui ñu čih rai pơ anai. Mơ̆ng anai hmâo hlơi tơ̆ng ƀĭ amăng rơyah ayŏng adơi ƀing ta ka hmâo čih đĭ hră ôh. Ta pioh ƀiă mơnit mông, tơdah ta hmâo ta gŭ dơ̆ng. Ayŏng adơi ƀing ta ñă nao mik ta hiăp. Pioh ƀiă mơnit mông. Bơni Ơi Adai, huai hmâo ôh, mơ̆ng anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ pô čih hră sa, ơi Mơčun, iâu laĭ kơ tơlơi pơala. Ơi Adai Ama Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih, jing Ơi Adai Yang pô hrih pơjing adai lŏn. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, hmâo brơi trŭn Ană Ih Yang Yêsu Krist. Trŭn rai hrih jăn mơnuih, tŭ tơlơi djai păng pă ƀing gơ̆ pơkăl, mơ̆ng tơlơi djai anŭn ƀing gơmơi dưi rơnŏm Khua Yang. Mơ̆ng anai Khua Yang, ƀing ană bă Ih hmâo čih đĭ hră. Ơ Khua Yang, kiăng kơ iâu laĭ kơ djru ƀing gơñu, tui gơñu hmâo čih laih. Ơ Khua Yang, yă Ƀơn hmâo tơlơi ruă. Ơ Khua Yang, ruă akŏ tơ̆ng ƀing. Rơkâo tơlơi dưi aseh mơyang Ih, nao čuă ngui juh alum hăng pơsuaih pơhlao brơi tui tơlơi Ih kiăng. Ơ Khua Yang, nĕ mơ̆n nĕ čô ƀing gơmơi, Yêm hmâo tơlơi ruă pơiă pơiŏng kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama. Laih anŭn sa čô dơ̆ng hmâo rơkâo čih đĭ hră, ơ Khua Yang, yă Bĕ hmâo tơlơi rơbuh, ƀu dơr dă ôh, dŏ đih sang ia jrao. Kơnang kơ Ih pô, ơ Khua Yang, dŏ hrŏm laih djru amăng abih bang bruă, ơ Khua Yang, tơlơi ruă nuă ruă duăm. Ƀing gơmơi bưp găn, nĕ mơnuih gơmơi bưp găn, tơlơi anŭn gơmơi ƀu hling hlang ôh, yua mơ̆ng phŭn tur, mơ̆ng ayă gơmơi, Adam, Êwa anai mơ̆n dih, ƀu gưt asăp. Tơlơi soh mŭt phă prai hĭ nĕ mơnuih, tơlơi soh mŭt phă prai hĭ lŏn tơnah. Mơ̆ng anŭn pơpă hyu truh pơ ră anai, ơ Khua Yang, nĕ mơnuih gơmơi bưp găn tơlơi ruă nuă ruă duăm. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng klâo čô anŭn ôh, tui gơmơi thâo hmư̆ hing tơkrah plơi pla ƀing gơmơi. Ruă đa đih sang jrao, ruă đa rơwen rơwo čô tơkai, pô sang Khua Yang. Hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih, čuă ngui juh alum pơđĭ ai pran jua, kiăng kơ ƀing gơmơi, jing ƀing ană bă Ih, in ah kơjăp kơnang kơ Ih jing Ơi Adai Yang. Pô mơsêh, krah sang Adai ƀing gơmơi hmâo tơlơi prĕ prăp. Lơ 22, ding kơna Ih, ơi Mơsen či nao pơtô pô plơi Tông Neng dih. Kơnang Ih pô dŏ hrŏm ƀing gơmơi, či nao kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih. Lơ 23, ơ Khua Yang, tơkrah ƀing hlăk ai, wơ̆t ƀing tha, tơpul, hmâo pơdah rup anŭn kiăng nao pơdah pô B11 dih, plơi Ia Tang. Kơnang Ih pô dŏ hrŏm djru, amăng abih bang lan bat sĭ dưi truh pơ anih anŏk kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih. Laih lơ klăm 24, tơkrah sang Adai ƀing gơmơi, hmâo tơlơi ăt pơdah rup mơ̆n. Amăng tơlơi pơdah rup anŭn, ơ Khua Yang hmâo pơthâo laih, kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ană bă Ih, kiăng kơ jak ba, ơ Khua Yang, đỡ ƀing ayŏng adơi plơi pla, ƀing mĕt nong ayŏng adơi gơmơi ka ƀu đaŏ, tăp năng tơdu, tăp năng lui wir, kiăng kơ rai čŏk, rai ba rai, kiăng kơ lăng mơdah rup hơdơr glaĭ kơ Ih pô hmâo trŭn rai. Ơ Khua Yang, čang kơ amăng tlam anŭn hrơi anŭn, kiăng hmâo mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ih. Anŭn yơh jing phŭn tur tơlơi gơmơi čang rơmang biă mă ñu, ơ Khua Yang. Kar hăng ƀing wai triu, tơdang Ih pơrơđah brơi tơlơi aseh mơyang amăng tơdron, ơ Khua Yang, gơñu gưt asăp laih nao lăng jăk nĕ ngê, ƀơi plơi Betlehem, arăng tơkeng rai sa čô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang, jing Emanuel, laih anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm. Tơdang gơñu nao lăng ƀuh kơkuh nĕ ngê anŭn, pran jua Ih mơ̆ng tơlơi pơhiăp anŭn čang kơ kơjăp pơđĭ ai tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing gơmơi. Laih anŭn yang hrơi dơ̆ng dơ̆ng ñu či nao pơ kur adih čang rơmang Ih dŏ bĭt, lŏn ƀar sui đĭ tui truh pơ anih anŏ pơtô pơhrăm blang pơhiăp Ih đĭ ai amăng hrơi Noel amăng thŭn 2028 anai Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih kâo Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Guah anai ƀing ta rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta mă bruă Ơi Adai hăng pran jua, hăng tơlơi pơmĭn, hăng bruă ngă, hăng dram gơnam ƀing ta. Mông anai ƀing ta nao hơdră mă kơ tơlơi pơyơr. Rơkâo kơ pă čô ƀing ta čang yang mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta lơ̆k hơbĭt mơnu adoh mơnu 228. Ƀing ta adoh dua jơlan. Ƀing ta pơgop bĭt amăng tơlơi iâu laĭ, rơkâo kơ ơi Thê đĭ rơgăn mơ̆ng anai iâu laĭ kơ gơnam Ơi Adai. Ta pơgop bĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai glông. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih hăng ană mơnuih gơmơi prŏng prin biă mă. Ơ Ama, tơdah kiăng bơni kơ tơlơi Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi, gơmơi ƀu anăm yap kŏn dưi jŭ lơi. Ơ Ama, tơlơi yom pơphan Ih anŭn, ơ Khua Yang, pha brơi kơ gơmơi angin sŏ pran, hơjan lê̆ rah, laih anŭn abih bang mơnơ̆ng gơmơi hơdip ƀơi rŏng lŏn rĭm čô gơmơi. Ƀơi mơguah anai, gơmơi rai ƀơi sang Yang Ih. Kơkuh Ih jing Ơi Adai Pô Pơklaih gơmơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp sang Ơi Adai Ih. Pơala kơ bruă Ih hmâo pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral, pha brơi gơmơi tơlơi wih wang, pha brơi gơmơi tơlơi hơdip mă bruă. Ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi phara phara. Ơ Ama, ƀơi mơguah anai, ñu rai ƀơi sang Yang Ih, pơyơr đĭ bah tơlah gơñu adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, gah anăp gơmơi hmâo laih klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă gơnam Ih hmâo pha kơ ñu amăng sa hrơi kơm anai, ñu pơyơr đĭ amăng anŭn. Ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi, Ih yua gơmơi, đơđa ngă nai kai, đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa sĭ nia krô čan, đơđa sĭ bui mơnŭ. Ơ Khua Yang, đơđa djơ̆ bơyan anai bơni kơ Ih, dưi brơi gơmơi mă bruă amăng sa thŭn djơ̆ bơyan boh tơroh gơmơi boh phê. Ơ Ama, ƀơi kơthŭng anŭn Ih ƀuh laih. Pran jua gơ̆ khăp kơ Ih, hơdơr bơni kơ Ih, hmâo pha brơi kơ gơñu. Ơ Khua Yang, đơđa sa črăn amăng 10, đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Ơ Ama ơi, ƀơi mông anai, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Khua Yang, pơbŏ brơi tơlơi khăp Ih amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Ƀu djơ̆ dôm anai đôč ôh, kiăng rĭm čô gơmơi thâo khăp Ih, thâo. Ƀing ta dŏ sa tơlơi adoh, hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Mrô tơlơi adoh, mrô 306. Ƀing ta sa pran jua hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha hrăl ƀơi guah anai. Tơlơi adoh ƀing ta čih tui anai. Mông anai ƀing ta či hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai či pơtô pơhrăm ƀing ta. Ƀing ta pơyom boh hiăp Ơi Adai hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai či pha brơi boh hiăp. Kiăng kơ mă đuaĭ hĭ tơlơi mlâo kâo ƀơi anăp ƀing mơnuih. Abih bang rĭm čô ƀing ta sa pran jua hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai Ama Khua Yang, mông anai gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang ah. Ih brơi kơ rĭm čô gơmơi hmâo mông jơnum kơkuh pơpŭ anai. Anai jing mông gơmơi kiăng hriăm boh pơhiăp Ih. Ama hơi, rơkâo kơ Yang Bơngăt Ih pô pơhrăm pơtô kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Pơbŏ amăng rĭm čô gơmơi. Laih anŭn pơmơngač kơ abih bang rĭm čô gơmơi amăng boh pơhiăp Ih anai Khua Yang ah. Laih rơkâo kơ Ih yua mơ̆n boh jơlah kâo boh pơhiăp pơtruh kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih hăng tơlơi rơđah đong Khua Yang. Gơmơi kơnang kơ tơlơi khăp pap Ih hăng tơlơi mơngač mơ̆ng Ih kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Sa wơ̆t dơ̆ng gơmơi jao gơmơi pô amăng tơngan Ih Ama. Gơmơi iâu laĭ anăn yôm Khua Yang Yêsu Krist. Kâo kơ abih bang rĭm čô ƀing ta dŏ bĕ. Ƀing ta kơkuh bơni kơ Ơi Adai, laih bơni kơ abih bang rĭm čô ƀing ta mơguah anai, laih bơni mơ̆n kơ ƀing djru bruă amăng sang Yang Ơi Adai kơ anih anai, hmâo pơthâo laih anŭn kiăng dưi mă bruă hrŏm hơbĭt kơ abih bang rĭm čô ƀing ta amăng hrơi anai jơnum kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt. Amăng klâo blan, blan 11, blan 12, hăng blan 1. Jing klâo blan anai hmâo klâo mơta kơ abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai hmâo tơlơi pơhơdơr. Blan 11 jing blan kơ tơlơi bơni hơơč. Ƀơi čar arăng hrơi rơma jŭ, Black Friday. Anŭn jing hĭ amăng blan 11. Blan 12 jing blan pơrơđah kơ tơlơi khăp pap. Laih anŭn blan pơpha gơnam tơdruă. Pơrơđah pran jua tơlơi khăp tơdruă, tơdang mă tŭ tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ană mơnuih. Laih anŭn ăt blan anŭn mơ̆n jing blan tŭ mă tơlơi hơdip, tơlơi hiam mơak, laih tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ơi Adai kơ lŏn tơnah. Ƀing ta ƀuh laih, jơlan phŭn kơ rĭm čô ƀing ta hmâo ruah thŭn anai, tơlơi rơnŭk rơnua kơ lŏn tơnah, tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah. Laih giŏng kơ blan 12, dơi anai kơ blan 1. Blan 1 jing blan pơphrâo tơlơi hơdip. Kiăng laĭ ñu jing blan mơ̆ bơnga blang, laih anŭn hăng abih bang tơlơi phrâo, pơjơdơ̆ng phrâo amăng tơlơi hơdip amăng thŭn phrâo. Yua anŭn yơh, mơ̆ng blan 11 truh kơ blan 1, arăng ƀu hmâo mơdơi ôh kơ tơlơi bơni hơơč, kơ tơlơi khăp pap, kơ tơlơi pơlir tơdruă, laih prŏng hloh amăng tơlơi bơyan anai amăng klâo blan anŭn, anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ană mơnuih. Sĭt nik amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta năng ai ñu ƀu lu hmâo ƀiă tơlơi rơngot hning, tơlơi mlâo hañ, ƀôdah tơlơi hơget truh kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆ ngă laih anŭn plơi pla hăng anih ƀing ñu dŏ, arăng dŏ pioh hơnơ̆ng ƀu hmâo plih ôh. Laih anŭn sa tơlơi pơkơnăl kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, amăng tơlơi tơkeng rai kơ Khua Yang Yêsu mơ̆ ƀing ta pơhơdơr amăng blan 12 anai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ Khua Yang Yêsu đôč ôh, samơ̆ hlâo kơ tơlơi tơkeng Khua Yang Yêsu, hmâo mơ̆n tơlơi pơkơnăl Ơi Adai laĭ lui hlâo, laih anŭn yua Yôhan pô ngă baptem tơkeng rai hlâo kơ Khua Yang Yêsu. Samơ̆ hrơi anai ƀing ta ƀu hmâo laĭ ôh kơ tơlơi tơkeng Khua Yang Yêsu, ƀôdah ta ƀu laĭ kơ Yôhan pô ngă baptem anŭn. Samơ̆ ƀing ta čang hrăm mă tơlơi đaŏ kơnang kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi hơdip rơkơi bơnai Sakari hăng Êlisabet. Anai jing boh pơhiăp Êlisabet, tơdang Ơi Adai brơi kơ ñu hmâo sa čô ană, tơdang ñu tha laih. Tui anŭn amăng pran jua ñu ƀing ta ƀuh, tơdang ñu hmâo ană laih ñu laĭ, anai yơh jing tơlơi Khua Yang hmâo ngă brơi kơ kâo. Laih anŭn hmâo hơdôm boh hră kâo, kâo, kâo. Yua anŭn akŏ kơ tơlơi kơ rĭm čô ƀing ta hrăm guah anai, anŭn jing tơlơi khăp pap Khua Yang kơ kâo. Tơlơi khăp pap Khua Yang ƀu djơ̆ kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ rĭm čô ƀing ta dưi laĭ tơlơi khăp pap Khua Yang kơ kâo, ñu kiăng laĭ kơ hơjăn hơbôh sang anŏ, ñu ƀu djơ̆ laĭ kơ tôm nôm ƀing lu mơnuih amăng anai. Kơ mă pơđuaĭ hĭ tơlơi mlâo kâo ƀơi anăp lu mơnuih. Tui anŭn, găn mơ̆ng črăn jơlan pơhiăp anai, hơget tơlơi mlâo amăng tơlơi hơdip Sakari hăng Êlisabet, Ơi Adai mă pơđuaĭ hĭ anŭn. Găn mơ̆ng tơlơi anai kơ rĭm čô ƀing ta, djru kơ rĭm čô ƀing ta či mă tŭ tơlơi pơhrăm anai. Amăng hơdôm mơta tơlơi anai. Mrô sa, tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip gơñu. Tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip Êlisabet, tơlơi hơdip Sakari. Mrô dua, tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng bruă Ơi Adai yua kơ ñu. Bruă kơ ñu ngă, laih anŭn mrô klâo, tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi pơjing brơi kơ ñu. Kâo laĭ glaĭ dơ̆ng. Klâo mơta kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơsem amăng tlam mơguah anai, pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta hmâo klâo anai. Mrô sa, tơlơi khăp pap amăng tơlơi hơdip. Mrô dua, anŭn jing tơlơi khăp pap amăng bruă ngă. Tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi pơjing brơi. Amăng tơlơi pơjing anai, yang đar đăk mơnuih ƀing ta laĭ. Abih bang tơlơi kiăng ngă, ƀôdah hơdră kiăng ngă lĕ ană mơnuih. Samơ̆ jing bruă hă ƀôdah ƀu jing bruă, anŭn jing yang. Amăng tơlơi Yuan ñu hmâo tơlơi pơhiăp hrup anai. Mưu sự tại nhân, mà thành sự thì tại thiên. Kiăng laĭ, Êlisabet dua ñu, dua rơkơi bơnai ñu, Sakari hăng Êlisabet, ñu mưn ƀuh tơlơi anŭn, yua anŭn yơh, ñu hơdip amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ pran jua tơlơi hơdip ñu. Ñu ƀu hơdip kơ tui hăng pô ñu kiăng ôh, samơ̆ abih bang bruă ñu dưi ngă, anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ñu. Mrô sa ƀing ta čang nao kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip. Hơget ñu kiăng laĭ kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip? Amăng jơlan 6 hră anai ñu hmâo čih tui anai. Ƀing gơñu ăt hơdip djơ̆ tơpă mơ̆n ƀơi anăp Ơi Adai laih anŭn tui gưt abih bang khul tơlơi juăt, tơlơi phiăn Khua Yang tơl arăng ƀu thâo ƀuah gơñu ôh. Sakari hăng bơnai ñu hmâo sa tơlơi hơdip mrô sa amăng anai, boh hiăp anai ñu laĭ tơlơi hơdip djơ̆ tơpă hơnơ̆ng. Hơget tơlơi hơdip djơ̆ tơpă hơnơ̆ng? Anai jing sa tơlơi mă kơ anăk mơnuih ƀing ta kiăng hmâo biă mă. Amăng drôm hră tơlơi pơhiăp hmâo pơrơđah kơ ơi mơtao ƀôdah khua čang rơmang kơ pô mă bruă kơ ñu anŭn jing pran jua tơlơi tơpă djơ̆. Amăng abih bang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, tơdang ƀing ta nao sang hrăm, ƀôdah ta ngă bruă, djŏp bruă ƀing ta ngă, abih bang arăng kiăng kơ sa čô pô ngă bruă, pô thâo tŏng tĭt. Hmâo lu mơnuih kiăng, hmâo lu mơnuih khăp mơ̆n kơ tơlơi ñu adoh. Laih anŭn truh sa hrơi, ƀing ñu hmâo tơlơi bơbưp thŭn phrâo, thŭn rơgao laih. Laih anŭn ƀing ñu adoh, ƀing ñu mơñum ƀơ̆ng, laih anŭn ñu ngă, samăng, arăng pruh ia, arăng lĕ ia anŭn lĕ djơ̆ lĕ jơ̆ng ñu, laih anŭn khăt lĕ čơđeng ñu tlâo bĕ. Laih anŭn giŏng kơ anŭn ñu phŏng kơđi kơ pô sang. Ñu pơmĭn ñu jing pô arăng thâo lu, arăng hmư̆ lu, arăng khăp lu kơ ñu. Laih rơmông anai ñu pơrơngiă hĭ čơđeng jơ̆ng ñu, laih anai ñu phŏng kơđi kơ pô sang anŭn. Samơ̆ ñu ƀu ang rơmang sa mơta. Tơdang ñu phŏng kơđi kơ pô sang anŭn, laih anŭn amăng abih bang tơlơi phŏng kơđi anŭn anai, ñu ngă ƀlŏr ƀiă ƀiă, sĭt ƀiă ƀiă, ƀlŏr ƀiă ƀiă, sĭt ƀiă ƀiă, ƀlŏr ƀiă ƀiă, sĭt ƀiă ƀiă. Laih ñu ba nao pơ anih arăng phat kơđi, arăng čang mă hră ñu anŭn. Tơdang mă hră ñu anŭn kơh, pô sang anŭn iâu ƀing phat kơđi pơkra glaĭ abih bang tơlơi ñu phŏng kơđi anŭn, pơrơdah rai tơlơi sĭt amăng ñu anŭn jing tơlơi ƀlŏr, ƀu tơpă hơnơ̆ng. Ră anai arăng hlăk či phat kơđi prŏng biă mă. Ngă kơ lu mơnuih tŭ dlăng kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ tơlơi kâo kiăng ră ruai amăng anai, klah čun glaĭ kơ sa mơta kơ tơlơi hơdip mơnuih. Pơ Gia Lai ƀing ta hmâo sa čô. Ñu mă bruă kơnuk kơna laih. Ñu dlăng amăng tơlơi kơnuk kơna anai ƀơi lu tơlơi pơčeh, tơlơi ƀu lĕ abih bang ôh, tơlơi hyu ƀlŏr, tơlơi ƀu sĭt. Laih giŏng kơ tơlơi anŭn, ñu pơmĭn năng ai ñu tui hơduah pơpă hmâo tơlơi sĭt biă. Ñu mŭt nao dŏ ƀơi čua. Amăng tơlơi Yuan ñu iâu là đi tu. Ñu dŏ mŭt nao. Ñu pơmĭn ƀơi anih anai weh, anih tơpă, anih hiam, anih mơ̆ jing hĭ hmâo tơlơi hơdip hiam biă. Samơ̆ ñu mŭt nao pơ anŭn, ñu ƀu tơƀuh tơlơi tơpă mơ̆n. Ñu tơbiă mơ̆ng anŭn, laih ñu rơbat hyu hơčô ñu yơh. Rơbat 6 thŭn hăng anai. 6 thŭn hăng anai, năng ai kâo ruai ƀing ta thâo laih, ñu dŏ pơ Ia Grai, pơ anai đôč lah, jĕ pơ ta anai đôč. Ñu tơbiă, ñu rơbat. Thŭn anai, thŭn mơ̆ arăng thâo krăn ñu rơbat. Ñu rơbat lĕ đôč, akŏ ñu kuah hĭ. Laih anŭn mông anai ñu hlăk rơbat nao pơ Ấn Độ dih. Yua hơget? Tui hơduah tơlơi tơpă hơnơ̆ng, tui hơduah tơlơi sĭt. Ƀu thâo krăn ôh ñu hơduah ƀuh hă ƀôdah ƀu ƀuh. Hmâo hă ƀôdah ƀu hmâo. Samơ̆ kiăng kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta mă tŭ tơlơi tơdjơ̆, tơlơi tơpă, tơlơi hơnơ̆ng, kơnơ̆ng amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai đôč. Tơlơi khăp pap Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Bơbŏ amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, djru kơ rĭm čô ƀing ta dưi hơdip tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Sachari hăng Êlisabet rơngiao kơ tơlơi tơpă, djơ̆ hơnơ̆ng, djru kơ ñu tơbiă rai mơ̆ng tơlơi ñu thâo gưt tơlơi juăt Ơi Adai. Amăng tơlơi anai kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta kiăng biă mă. Wơ̆t hăng tơlơi juăt tơlơi hơdip yang đar, mơ̆ tơlơi găl djơ̆ kơ rĭm čô ƀing ta khŏm ngă. Hmâo đơđa laĭ, ƀing ta tui tơlơi juăt hră tơlơi pơhiăp đôč. Bơ kơ tơlơi juăt kơ rơngiao dih hơnă ai ñu. Hmâo sa čô pô pơtô đĭ dêh. Laih ñu đĭ dêh, laih anŭn lĕ apui mriah, samơ̆ ñu ƀu dŏ dơ̆ng ôh, ñu đuaĭ hlâo. Giŏng ñu đuaĭ laih anŭn. Tui anŭn yơh, ƀing pôlis mă ñu. Ñu laĭ, arăng laĭ ñu soh hăng tơlơi juăt, ñu laĭ kâo ƀu hmâo soh ôh. Yua anai jing tơlơi juăt mơnuih, ƀu djơ̆ tơlơi juăt Ơi Adai ôh, hăng Ơi Adai ñu ƀu hmâo soh ôh. Tơlơi ñu laĭ djơ̆, samơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta, anŭn jing tơlơi soh ƀơi anăp Ơi Adai. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo pŭ pơyom kơ tơlơi juăt găl anăk mơnuih ƀing ta rơbat hyu ƀôdah ngă hơdip. Kâo nao pơ čar tuai, ƀing ta thâo krăn mơ̆, amăng jơlan anŭn arăng ngă gru kơƀang kơ abih bang ƀing arăng nao rai. Samơ̆ ƀơi jơlan anŭn arăng čih boh hră stop, ƀu hmâo apui, ƀu hmâo hơget ôh, kơnơ̆ng kơ čih mơ̆ stop đôč. Pơtă anai tơdah ƀing ta ƀuh hrup anŭn, hlŏng đuaĭ hlâo. Samơ̆ pơ čar arăng hmâo ôh. Ñu ƀơi jơlan, Ta jing ƀing ană bă Ơi Adai, ƀing ta khŏm gưt kơ abih bang tơlơi juăt hiam klă amăng tơlơi hơdip, wơ̆t kơ tơlơi hơdip gah đaŏ, tơlơi hơdip đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Phrâo anai ƀing kơnuk kơna nao čuă amăng sang Adai nao pơhơơč kơ tơlơi Noel. Ƀing kơnuk kơna ră ruai yơh đah. Hơyưt biă mă ră anai kơ ƀing arăng đuaĭ rơdêh, ƀing tơdăm, ƀing čuai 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 đĭ prŏng, tui ră anai. Ƀing rơdêh thâo lăng tah. Tui anŭn anai brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀuh, arăng ƀu gưt ôh tơlơi juăt. Mơ̆ hmâo amăng ƀing đaŏ, ƀing ta hơdip, tơlơi hơdip kơ rơngiao, samơ̆ ƀu tui gưt kơ tơlơi juăt ôh. Sachari hăng bơnai ñu, ƀing ñu hơdip tơlơi tơpă hơnơ̆ng, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng, tơlơi găl geh amăng tơlơi hơdip, tui gưt abih bang khul tơlơi juăt, tơlơi phiăn Khua Yang. Wơ̆t amăng tơlơi hơdip, gah kơ tơlơi đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, wơ̆t hăng gah kơ đe sar. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi anai, kiăng kơ brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo gưt ngă tui tơlơi juăt, djă kơjăp tơlơi juăt. Laih anŭn mrô tlâo. Mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n ba kơ tơlơi hơdip gơñu ƀu hmâo tơlơi brŏk ƀuah ôh. Ƀu hmâo tơlơi brŏk ƀuah ôh. Dua mơta, ƀu hmâo hlơi pô brŏk ƀuah kơ ƀing gơñu, laih anŭn ƀing gơñu ƀu brŏk mơ̆n kơ tơlơi hăng tơlơi anai. Arăng ƀu pơyom đơi kơ tơlơi hmâo ană, ƀôdah ƀu hmâo ană. Samơ̆ abih bang ƀing dŏ rơkơi bơnai leng kơ čang rơmang tơ̆ng tĭt kơ tơlơi hmâo ană. Yua kơ hmâo ană bă, ñu hmâo hơdôm mơta tơlơi anai. Ană bă kar hăng mŏk mơtao kơ amĭ ama. Ană bă jing pơrơdah pran jua tơlơi khăp, pơlir hrŏm hơbĭt, laih ană bă mơ̆n ba rai tơlơi hiam mơak kơ amĭ ama. Samơ̆ amăng rơnŭk anai ƀing ta dưi ƀuh, ta laĭ, rơnŭk mơ̆ Sachari hăng ƀing dua rơkơi bơnai ñu anai, ƀu hmâo ană bă, lĕ ƀu khĭn tơbiă hyu kơ rơngiao ôh, ñu yap hrup hăng ƀing djơ̆ pŭng, hrup hăng ƀing djơ̆ čin, arăng mưč mač, arăng ƀu kiăng tŭ jum ôh. Kiăng laĭ, ƀing dŏ rơkơi bơnai mơ̆ ƀu hmâo ană bă, anŭn jing hrup hăng ƀing Ơi Adai tơmpah. Yua anŭn tơlơi mlâo prŏng biă mă kơ dua ñu. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta dưi ƀuh amăng anai. Ƀing ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi brŏk hơget ôh kơ tơlơi hơdip. Wơ̆t tơdah amăng lăm ñu, ƀing ñu kiăng mơ̆n kơ hmâo ană. Yua kơ amăng trôm hră tơlơi pơhiăp ñu hmâo laĭ, Sachari dŏ amăng sang yang, iâu laĭ, rơkâo Ơi Adai brơi kơ ñu hmâo ană bă. Yua kơ anŭn jing tơlơi kiăng amăng gơñu. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀuh rơđah amăng anai. Hmâo ană, ha ƀu hmâo ană, anŭn jing tui hluai tơlơi khăp Ơi Adai. Dua gơñu ăt dŏ tong ten amăng Ơi Adai khăp. Kar hăng amăng trôm hră Galati ñu pơtô. Boh tơbiă rai mơ̆ng tơlơi hơdip, anŭn jing tơlơi khăp, tơlơi tur ŭn, tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Kâo mŭt rai pơ anai kâo lăng ƀing ta čih amăng sang jơnum ƀing ta, ta lăng ƀơi kơngŏ ƀăng phă anai. Anŭn jing boh tơbiă rai mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi đaŏ. Laih anŭn ăt hmâo mơ̆n tơlơi hrup anai. Sĭt nik, hmâo ană, mơak yơh čang dah. Samơ̆, ră anai, lu đa hmâo ană ngă pơruă pran jua amĭ ama tơ. Ƀu thâo krăn ôh ană bă anŭn hiư̆m ñu jing. Mơ̆ng čơđai tơkeng rai ôp pi rông ak wơ̆t, samơ̆ truh ñu ƀrĭ prŏng tui amĭ ama thŭk thŭk tơboh ĕ. Hơyit huĭ yơh. Ană đah kơmơi huĭ kơ ană đah kơmơi, đah rơkơi huĭ kơ ană đah rơkơi. Ñu prŏng kơnh hiư̆m pă ñu, pluh dŭm thŭn kơnh ñu tui hơget anai. Hiư̆m ñu jing, hmâo lu tơlơi ruă biă mă. Hmâo đơđa, rơngiă pơ̆k, rơngiă sang, rơngiă đang, rơngiă hmua, yua kơ ană bă. Mông anai kâo čang pơhiăp mơ̆n hăng abih bang ƀing hlăk ai, ƀing čơđai phrâo prŏng đĭ. Brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta, ñu khŏm dai nao kơ tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng hrăm tui amăng tơlơi hiam klă. Anăm ôh tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng čơđai truh kơ prŏng mơ̆ ngă pơruă pran jua amĭ ama. Hmâo ană hơyit mơ̆n. Ƀu hmâo ană hơyit mơ̆n. Yua anŭn Sachari hăng Êlisabet ruah sa tơlơi hơdip ƀing gih mơak pơyơr ană ƀing gih, jao ană ƀing gih amăng tơlơi ngă bruă kơ Ơi Adai. Ƀuăn mơ̆n, samơ̆ tơdơi anŭn hiư̆m pă. Bơ kơ ƀing ană bă, ơ ƀing dăm dra, brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo. Hlăk ta ka thâo phe pho anŭn, amĭ ta, ama ta ba nao pơ sang jơnum pơyơr ta ƀơi. Yua kơ anŭn yơh, kiăng biă mă kơ rĭm čô ƀing ta hơdip hăng sa tơlơi hơdip, djơ̆ hơnơ̆ng amăng tơlơi hơdip. Anăm pioh kơ tơlơi brŏk, tơlơi ƀuah ôh. Mrô dua. Tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng bruă ngă. Mơ̆ng anai ƀing ta laĭ kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi hơdip. Tơlơi khăp pap amăng bruă ngă, amăng jơlan 8 hăng 9 hơget ñu čih. Hmâo sa wơ̆t tơdang grup ƀing Sakrai grơ̆ng glăm kơ bruă ngă yang. Sachari mă bruă ñu anŭn amăng sang yang ƀơi anăp Ơi Adai. Arăng ruah djơ̆ laih anăn ñu hăng mă črăm tui hăng tơlơi juăt ƀing khua ngă yang, tui anŭn ñu mŭt amăng sang Khua Yang kiăng kơ čuh gơnam ƀâo hiam. Sachari jing sa čô amăng 20.000 ƀing khua ngă yang. Samơ̆, kơnơ̆ng kơ sa čô khua ngă yang đôč dưi mŭt nao ba nao gơnam čuh amăng tơlơi Yuan ñu iâu laĭ nơi chí thánh ƀơi anih rơgoh. Jao bruă kơ ñu. Ƀơi anai, ƀu djơ̆ arăng ruah, mơ̆ ruah anăn djơ̆ ta anai ôh, samơ̆ arăng mă črăm amăng tơlơi Yuan ñu laĭ là bốc thăm. Djơ̆ Sachari mŭt amăng sang yang ngă yang. Anai jing sa kơnuih kơ ƀing ngă bruă, ơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Tơdah tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng bruă ngă, anŭn jing tơlơi Ơi Adai čuăn ƀing ta. Tơdah Ơi Adai ruah ƀing ta brơi kơ rĭm čô ƀing ta pĭ sang ăt hiam mơ̆n. Tơdah Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta pĕ bruă gơ̆ đing ăt hiam mơ̆n. Tơdah Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta ngă hơget amăng anai ăt hiam mơ̆n. Sachari ñu ƀu čuăn kơ ñu pô ôh. Samơ̆ ñu pioh tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ñu. Anai jing sa tơlơi pơhrăm kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng blan 1 truh kơ blan 4 jing bơyan mơ̆ arăng ruah tha sang yang. Hmâo djơ̆ amăng ƀing tha sang yang, ơ mơak yơh. Hơ̆k kơdơ̆k. Samơ̆ tơdah ƀu hmâo djơ̆ ôh amăng bruă anŭn, druai glaĭ pơ sang. Rơngot hning. Ƀôdah ƀu mơak ôh kơ tơlơi anŭn. Laih anŭn tơdu ai amăng tơlơi ngă bruă. Tơdu ai amăng tơlơi djru bruă sang yang Ơi Adai. Samơ̆ Sachari ñu ƀu ngă tơlơi hrup anŭn ôh. Mrô sa ñu hmâo tơlơi grơ̆ng glăm bruă amăng sang yang. Mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng sang anŏ truh kơ amăng sang yang Ơi Adai. Ñu pơrơđah amăng anai ñu laĭ, ƀing ñu mŭt amăng sang yang Ơi Adai. Ñu pơrơđah amăng anai ñu laĭ, ƀing ñu mŭt amăng sang yang Ơi Adai. Mă bruă ƀơi anăp Ơi Adai. Jing bruă Ơi Adai brơi kơ ñu, tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng ñu. Yua anŭn yơh, jing hĭ djơ̆ mơak mơ̆n. Ƀu djơ̆ ăt mơak mơ̆n. Yua anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng ñu. Ñu ƀu hmâo tơlơi ƀuah hơget kơ abih bang bruă ôh. Anai jing tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng bruă ngă. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta, hơget bruă Ơi Adai jao kơ rĭm čô ƀing ta, brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ta pô. Hmâo sa mơta tơlơi kơ ƀing ta ƀuh amăng anai. Sĭt nik yơh, ơi Sachari ñu dŏ amăng sang yang. Tơdang ñu dŏ amăng sang yang hrup anŭn lĕ, ling jang Ơi Adai nao laĭ kơ ñu. Brơi kơ ñu thâo krăn ñu či hmâo ană. Kâo đaŏ ƀơi mông anai ƀu djơ̆ Sachari ƀu ngă anăn, ƀu tơlơi Ơi Adai ôh. Samơ̆ ta dưi hiăp sa tơlơi pơhiăp mơ̆, yơh Jrai ƀing ta pơ anai lĕ ƀu ñŏ brŏ, yua hơget tha ƀơi. Bơnai ñu tha laih, laih anŭn pô ñu tha mơ̆n. Hmư̆ tơlơi anŭn. Pran jua kiăng biă mă, ñu iâu laĭ laih. Ơi Adai tŭ ư tơlơi ñu iâu laĭ, Ơi Adai brơi kơ ñu. Samơ̆ ƀơi mông anŭn, tĭt tăk, ƀai, kiăng mơ̆n lah, đaŏ mơ̆n lah, samơ̆ ƀu ñŏ bruă, hmâo mơ̆ pran jua ƀing ta hrup anŭn. Lu đa Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta ngă, ih ngă bruă anai. Samơ̆ ta ngă, ngă ngeh mă pô ta. Ơ, lui wai ƀơ̆ng kŏn. Amăng lăm dih kiăng biă hŏ. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi ƀuah kơ ƀing gơñu, amăng anai lĕ kiăng laĭ kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ƀing gơñu. Samơ̆ hơjăn Sakari dơ̆ng, ñu tơbiă rai kơ tơlơi đing đaŏ. Tơbiă rai kơ tơlơi ƀu tŭm ôh kơ tơlơi đaŏ ñu amăng Khua Yang. Mrô klâo, tơlơi khăp pap Ơi Adai amăng tơlơi pơjing brơi. Amăng boh hiăp Ơi Adai, jơlan 24 hăng 25, hơget ñu laĭ. Tơdơi mơ̆ng anŭn, Êlisabet pi kian. Êlisabet pơdŏp hĭ ñu pô 5 blan. Anai jing kơnuih ƀu ñŏ bruă mơ̆n, mlâo hiâo mơ̆n. Ƀu hmâo ană, mlâo tăng tĭt, arăng mưč mač. Samơ̆ hmâo hĭ ană laih, ăt mlâo mơ̆n tha mơ̆ pi ană. Pơdŏp pô ñu 5 blan. Anŭn gah kơ bơnai ñu hŏ. Bơ kơ Sakari, ñu hmư̆ tơlơi anŭn. Ƀah, ñu laĭ kâo tha laih lah. Anai jing sa tơlơi pơhrăm kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Kơ tơlơi ƀu ñŏ bruă, samơ̆ anăm ƀu ñŏ bruă. Yua kơ rĭm čô amăng ƀing ta năng lăp mă tŭ tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ta pô. Anŭn jing tơlơi mơak, anŭn jing tơlơi pơai pơang amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, tơlơi ư ang ƀing ta. Tơlơi ƀing ta dưi mă tŭ, tơbiă rai mơ̆ng tơlơi mơ̆ ƀu djơ̆ ta čuăn tơlơi anŭn ôh, samơ̆ Ơi Adai pô pha. Amăng sang yang anŭn ƀing ană plei pla dŏ gah rơngiao, ñu tơbiă mơ̆ng anŭn ñu hơơč tơlơi mơyŭn hiam kơ abih bang, hăng amăng bah ñu pơtruh tơlơi mơyŭn hiam Ơi Adai. Samơ̆ yua kơ tơlơi ñu ƀu ñŏ bruă, yua kơ tơlơi ñu ƀu kiăng, ñu ƀu đaŏ tŭm num ôh, Ơi Adai pơkơmlô hĭ ñu, laih anŭn ƀing ană plei pla ƀu hmâo mă tŭ tơlơi mơyŭn. Bơ kơ pô ñu, kơ̆ng hĭ ƀu thâo pơhiăp, tơl kơ bơnai ñu tơkeng kah dưi pơhiăp. Kiăng laĭ, mrô dua, Êlisabet lĕ mă tŭ kơ tơlơi pi kian laih. Laih anŭn pơ Sakari kơmlô ƀu thâo hiăp. Ƀu thâo laĭ hơget ôh. Tơl truh hrơi bơnai ñu tơkeng. Laih anŭn kiăng pơanăn mông anai kơ ñu kiăng ba rai gơ̆ čih hăng kơƀang kơ ñu, ñu čih kơƀang tơbiă rai anăn Yôhan. Mông anai kơ ơi Sakari thâo pơhiăp. Mông thâo pơhiăp lĕ mông ñu mưn tơlơi khăp pap Khua Yang. Tơdang ñu ka ƀu thâo ƀuh, ka ƀu mưn tơlơi khăp pap Khua Yang, ƀu ñŏ bruă kơ tơlơi khăp pap Khua Yang, Khua Yang ngă brơi kơ ñu kơmlô. Ơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Truh hrơi anai, mông anai, ƀing ta mưn tơlơi khăp pap Khua Yang laih kơ? Tơdah ƀing ta mưn tơlơi khăp pap Khua Yang, rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta thâo ƀuh amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anăm yua kơ tơlơi rơngot hning anai, anăm yua kơ tơlơi rŭng răng adih, anăm yua kơ tơlơi hơget mơ̆ ƀing ta rơngiă hĭ, ƀôdah ƀing ta tơnap tap, ƀing ta kơƀah, ƀôdah ƀing ta bưp tơlơi gleh, bưp tơlơi djrai brŭ amăng sang, ƀôdah tơlơi ruă kă, ngă kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta đing đaŏ Ơi Adai. Rơngot tơdang ƀing ta bưp tơlơi gleh tơnap, anăm hmâo ôh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ amăng abih bang, wơ̆t tơlơi tơnap tap gleh truh, răm ƀăm rai, Yêsu thâo laih. Hrup hăng amăng tơlơi adoh, amăng hră adoh mơ̆ng anai. Ñu kiăng kơ pran jua tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, tơdang ƀing ta hơdip amăng rơnŭk anai. Lu tơlơi rŭng răng, tơlơi blah wang kơtang, lu čar pơblah, Kah kă ƀu thâo krăn ôh, blan anăp anai giŏng kơ khua Mi đĭ ngă bruă kơnh hơget tơlơi truh dơ̆ng. Arăng ƀu ang rơmang ôh, tơbiă hyu kơ rơngiao huĭ. Laih dŭm hrơi hăng anai pơ Việt Nam ƀing ta, amăng klâo hrơi, klâo anŏ arăng čuh, anŏ apui ƀơ̆ng. Hơwăt sa čô anŭn anai, kơnơ̆ng kơ hel tơdruă đôč, tuh ia xăng čuh 11 čô djai. Laih anŭn kar kaĭ mơ̆n, lu tơlơi truh. Ngă kơ lu pran jua rŭng răng, rơngot hning. Phrâo anai biă mă sa čô pô dih ană ñu khăp tăng tĭt. Ha čô anai ană ñu. Laih hmâo hĭ tơlơi truh, djai hĭ ană ñu. Ƀu ñu rơngot mơai. Ƀiă kơ mlĕ mơ̆ ñu či lui. Tơlơi mlâo mơ̆ng anai kâo hmâo laĭ lĕ mơ̆ng tơlơi hrup hăng tơlơi arăng tăm pah, hrup hăng tơlơi arăng djă djik, hrup hăng tơlơi arăng pơrơngot, hrup hăng tơlơi arăng ngă pơruă pran jua, tơlơi hơdip. Kâo ruai kơ rĭm čô ƀing ta blan tơm dih. Kâo nao pơtô pơ plơi Lao. Pơ plơi Lao. Ƀing ta thâo krăn laih. Hlơi ƀing kơčăng kơ tơlơi anai thâo krăn yơh. Anăn kâo hăng plơi Lao. Arăng phŏng kơđi ƀiă kâo laih jŏp ƀơi lŏn tơnah anai. Čih mơtam yơh. Khua pô pơtô Siu Kim čuh sang adai plơi Lao. Pơdjai ƀing đaŏ amăng plơi Lao. Čih biă mơ̆ng mă mơtam. Hmâo mơnuih laĭ kơ kâo, ƀuh mă Luki. Tŏ ƀing ñu ai. Ruă pran jua. Arăng mưč mač. Arăng djă djik. Tơl kâo nao truh pơ anih pơ čar tuai. Hmâo ƀing čơđai hmư̆ tơlơi anŭn. Ui, mă Luki tih. Ngă đuaĭ. Arăng ruai tơlơi sat biă mă samơ̆ truh tơm dih anai kơ kâo nao plơi Lao, kâo ƀu thâo plơi Lao jing pơpă. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo krăn tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng hloh kơ tơlơi. Tơlơi rơngot hning truh, tơlơi răm truh kơ rĭm čô ƀing ta phara phara. Samơ̆ brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀuh hrup hăng Sachari, ta lĕ ñu lu mơnuih. Samơ̆ kâo anŭn jing kâo pô. Yua anŭn, amăng tơlơi adoh anai ñu čih: Tơlơi pap Yêsu jing yom pơphan, prŏng hloh kơ abih bang tơlơi sat, tơlơi soh. Jơlan mơnuih ƀu thâo pơblang ôh, kŏn thưi yap lơi. Samơ̆ anŭn jing tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ rĭm čô ƀing ta. Mông anai, rơkâo kơ abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta či laĭ hrup hăng Sachari hmâo laĭ: Anai yơh tơlơi Khua Yang ngă laih kơ kâo. Amăng hrơi mông anai yơh Ñu hmâo pơrơđah laih tơlơi khăp Ñu kơ kâo, kiăng kơ mă pơđuaĭ hĭ tơlơi mlâo kâo ƀơi anăp mơnuih. Ơ abih bang rĭm čô ƀing ta, hơget tơlơi rơngot ta? Hơget tơlơi hning ƀing ta? Hơget tơlơi mlâo ƀing ta? Hơget tơlơi truh kơ rĭm čô ƀing ta? Ơi Adai mă pơđuaĭ hĭ abih bang. Rĭm čô ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo sa wơ̆t dơ̆ng. Anai yơh jing tơlơi Khua Yang hmâo ngă kơ kâo. Amăng hrơi mông anai yơh, Ñu hmâo pơrơđah laih tơlơi khăp pap Ñu kơ kâo, kiăng kơ mă pơđuaĭ hĭ tơlơi mlâo kâo ƀơi anăp mơnuih. Abih bang rĭm čô ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi adoh. Tơlơi pap Yêsu Krist yom pơphan, prŏng hloh kơ abih bang soh. Yang prŏng prin. Hlơi pap Yêsu brơi kơ pô, rơ̆k lŏ jơrao kơ yơh, prŏng lŏ kơ plei bang tơlơi soh ču sa pô. Prŏng lŏ kơ tơlơi pai lĕ anŭn tơlơi mlâo. Yêsu Krist yom an Khua Yang Yêsu, Khua Yang Yêsu Krist, prŏng Yang kơ Yang sĭt kơtang prŏng prin, kơtang prŏng prin. Ơi pap Yêsu, brơi kơ pô, brơi kơ pô, jơrao kơ yơh, prŏng lŏ kơ plei bang tơlơi soh ču sa pô. Prŏng lŏ kơ tơlơi pai lĕ anŭn tơlơi mlâo. Hlâo kơ rĭm čô ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Khua Yang. Abih bang rĭm čô ƀing ta laĭ, anai jing tơlơi khăp pap Khua Yang kơ kâo. Rơkâo kơ ƀing ta laĭ tơlơi anŭn. Abih bang ta laĭ. Anai jing tơlơi khăp pap Khua Yang kơ kâo. Ƀing ta wir pô gah iâu ta, pô gah hnuă ta. Mă tơngan. Ta mă tơngan pô gah iâu ta, gah hnuă ta anai. Mă bĕ. Rơkâo tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ih. Ƀing ta laĭ bĕ. Ta hơơč tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ pô gah iâu, gah hnuă ta mông anai. Ƀing ta pơhiăp bĕ, anăm bơngơ̆, anăm anŭn ôh. Ƀing ta laĭ tui kâo. Rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ih. Tơdang ƀing ta laĭ rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ ih, mông anŭn ƀing ta mă tŭ boh pơhiăp pô adih laĭ glaĭ kơ ta hơget? Tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ kâo. Abih bang rĭm čô ƀing ta djă tơngan hrŏm hơbĭt. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ bơyan anai jing tơlơi khăp pap Ơi Adai kơ rĭm čô. Lui abih bang tơlơi mlâo, tơlơi krĭ krăn, tơlơi ƀăk trăk, tơlơi gleh tơnap ƀing ta. Ƀing ta djă tơngan, ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kâo či pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ abih bang rĭm čô. Rĭm čô ƀing ta djă tơngan hrŏm hơbĭt. Kơ rĭm čô gơñu mưn ƀuh tơlơi khăp pap Ih. Mơ̆ng anŭn amăng bah či pŏk tơlơi hơdip či ngă hing ang anăn Ih, laih pơrơdah kơnuih hơdip mơ̆ng Ih hăng lu mơnuih jum dar. Pơrơdah tơlơi khăp, pơrơdah pran jua tơlơi thâo lăng ba, pơrơdah pran jua tơlơi thâo pơpha tơdruă. Gơmơi bơni hơơč Ih kơ tơlơi anai Khua Yang ah. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo jao abih bang rĭm čô gơmơi amăng tơngan Ih ƀơi mông anai. Ih pô pap brơi gơmơi mơ̆ng anai kơ tlôn, ka ƀu mưn ôh tơlơi khăp pap Ih. Mông anai rơkâo kơ Ih djru kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih, mưn tơlơi khăp pap Ih amăng rĭm čô gơñu pô. Kâo jao abih bang rĭm čô amăng tơngan Ih ƀơi mông anai Khua Yang. Kâo iâu laĭ amăng anăn yôm Khua Yang Yêsu Krist. Rơkâo kơ abih bang rĭm čô ƀing ta tŭ. Mơguah anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai, tui pơtô blang kơ ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Tui ta hmư̆ tơlơi ñu pơtô blang amăng hră Luk črăn 1, pơtô blang amăng hră Luk črăn 1 lan 5 truh kơ lan 25. Ƀing ta hơdip ră anai, ƀing ta hơdip amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Khăp kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak bơni Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai khăp ta biă mă. Amen. Kâo kơkuh rơkâo amăng anăn Ơi Adai Ama pô bŏ hăng tơlơi khăp, Ơi Adai Ană pô bŏ hăng tơlơi pap, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam pô bŏ hăng tơlơi pơlom. Rơkâo kơ Ih brơi tơlơi khăp pap bă blai kơ abih bang rĭm čô ƀing ană bă Ih mơ̆n ƀuh amăng tơlơi hơdip rĭm čô. Mơ̆ng tơlơi anŭn, pơrơđah kơnuih hơdip tong ten djơ̆ hơnơ̆ng hiam klă amăng Ih, laih anŭn mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi Khua Yang Yêsu rai dơ̆ng. Amen. Bơni kơ abih bang. Ƀing ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi pơtă.